saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo ũamũkie nesa na ũendee na kũtinda nesa. Nĩ na ũkethya na nĩenda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nĩ matukũ 2 ma mwei wa 7 mwakanĩ wa 2021. Watinda ata? Nĩ na ũkethya na nĩenda ngũthokye tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Ekali ma kĩsio kya Bangladesh nthĩnĩ wa sub-county ya Jomvu yu nĩ maumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwĩsĩla mũvea wa mawĩthyũlũlũko kũthĩnĩkĩa vata wa kĩko kingĩ kĩla kĩ kĩsionĩ kĩu. Ene nthĩ asu nĩmateta kana kĩko kĩu nĩkĩkwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩno. Ekali ma kĩsaki kya Bangladesh ĩla ĩ sub-county-nĩ ya Jomvu nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwĩsĩla mũvea wa mawĩthyũlũlũko na ũtheu mavikĩe kũmetana na kĩko kingĩ kĩla kĩnyaĩĩkĩte nthĩnĩ wa kĩwanza kya Bangladesh. Tukae na uchafu hapa. Hiyo uchafu tafadhali watutolee hapa, wapeleke kule. Kama Kibarani ilikuwa ni uchafu, walitoa, wakasafisha. Hiyo uchafu watutolee hapo mtaani. Hatutaki. Pelekeni kile kipindi kule bwana, si hapa. Hiyo ni maeneo ya Bangladesh. Tafadhali, tunaomba gavana wa kaunti yetu, hiyo uchafu atoe hapa. Si kutekea mazingira hii uchafu. Maineena na kĩsese kya Mũtongoi TV nĩmakũlya mavikĩe kũmanthĩwa vandũ vaĩlu va kwĩkĩa kĩko kĩĩ, maiweta kana ta kĩ vakuvĩ mũno na nyũmba syoo, ũndũ ũla ũkũmaetee ũwau. Hiyo uchafu ni ya mtaa, lakini atuwekee maeneo ya kuweka uchafu, si hapa. Hii ni maeneo ya mtaani, kulingana watu, kuna watu wanakaa karibu hapa. Nyinyi mnasema kuna corona. Corona hakuna. Hii uchafu inaleta ugonjwa hii kwanza. Kitu ya kwanza uchafu hii. Gavana, tutafutie mahali tutaweka uchafu. Kitu ya kwanza. Hiyo uchafu. Gari ikuje tuweke uchafu, imwage kule. Angalau hatuna maji. Ushaelewa, eh? Sasa serikali yetu, kama ni Gavana Joho ama ni serikali kuu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, atusaidie tupate maji Bangala, takataka fanye nini? Itolewe hapa, kwa sababu takataka yote ya kufanya kumwagwa hapa. Hakuna mahali peleka takataka. Wasema kaunti yafanya usafi, yafanya usafi, lakini Bangala hawaingii. Wewe mwenyewe ukiangalia ndio hii takataka, tunaona matakataka zimejaa hapa. Sasa hiyo ndio ombi letu ya kwanza, eh. Ona vamwe na ũu, ekali aa nĩmalalamĩkĩa kũkosa kĩw'ũ kĩla makũeta ta mate nakyo kwa ĩvinda yĩasa, na makũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩvikĩe kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana na thĩna wa kĩw'ũ. Unaona, eh? Hiyo ina ishara kwamba utapata ugonjwa kwa sababu kuna takataka huku nyuma huko, mama wanachota maji. Shida yenye tuko nao ni usafi. Wataka serikali, kama kuna governor ama national government, wale wahusika wakuja utusaidie kutoa uchafu hapa. Alafu ya pili, maji, hatuna maji hapa Bangala. Tunategemea maji ya Mombasa Cement. Kama hajaleta hiyo maji yake, hatuna maji. Sasa tunataka usafi ifanyike, alafu ya pili ni maji hapa Bangala. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Ekali ma kĩsio kya Mwingĩ vamwe na athũkũmi ma ũkui ala matũmĩaa lelũ wa kuma Mwingĩ kũthi Nzelũnĩ nĩ makũlya silikalĩ kwaka tũmũndo kana bumps lelũnĩ ũsu. Ũũ wavika ĩtina wa mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 85 kwĩthĩwa akongiwe nĩ ngalĩ ĩmwe ĩla yĩsembethetw'e mũno na atiwa nĩ thayũ. Ĩngĩ, ekali asu nĩmakũlya atwai ma tũmota ala meũtũmĩa lelũ ũsu kwĩthĩwa mateũsemba mũno nũndũ lelũ ũsu ũinamba kwĩkĩwa tũmũndo. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ekali ma kĩsio kya Baria wodinĩ ya Ngutani Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakũlya mũyumbe woo Charles Nguse Ngũna avikie kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ nĩkĩkĩwa mwaki wa sitima. Mwaki wookie wavikw'a Mbelia na waũngamĩla Mbelia. Vaa Elia twatiwa twĩlĩ, tũi na kĩndũ. Syana syĩsomaa kĩvindu, ona twĩkwatye mauta ataa na imake ũtũkwasya. Aya, sukulu Mũkaũnĩ vaekiw'e kĩtuĩ kyaetwe waya walika kĩlasinĩ, na alavu mwaki ndwaakwatanw'a. Yu kwoou twĩ na thĩna mwingĩ wa mwaki. Syana siũsoma wĩoo. Tweteelaa syũa kyathũa syana siikoma, nasyo syaĩle ta sikwĩka maũndũ wĩoo. Kwoou MP tũũmũkũlya atũetee mwaki nũndũ wa kĩsomo, kĩsomo kitũ kĩũkĩlange. Ekali aa nĩmaisye kana isio ila ithyũũkĩte kĩsio kĩĩ kyoo syĩ na sitima, kĩndũ kĩla kĩtumĩte masomo methĩwa me makũnĩku mũno. Ithyĩ ta ekali ma Pangani Mũkaũnĩ twĩ na thĩna wa sitima. Kĩsio kĩĩ kuma kĩla kwambĩĩiw'e kĩyĩsa ũkwata mwaki. Isio ila ingĩ sitũthyũũkĩte vano isyĩkĩangĩtwe mwaki, mĩsyĩ nĩkwakana myaki, no kwitũ tũkwatasya kũkendwa na kĩsaa ingĩ tũkwatya kũtaa kwa ngwatĩe na alani. Kwanza nyũmba ikeũvya, nũndũ kwana kũmanya kũandũ kũtaa kũ kwa ngwatĩe na alani. Guĩ, twĩkũlya MP, nake ũla nĩwe CNN, iwaĩlĩte nũtwĩkĩa, ũtũjalĩe ta andũ ma ekali ma Pangani ya Mũkaũnĩ, Ũtwĩkĩe sitima kũu mĩsyĩ, ĩkana naitũ twĩkale ta kũndũ kũla kũngĩ mĩsyĩ twĩtonya ũthea. Twĩkala ivindunĩ, saa ingĩ ona naitũ tũvithũkwa no nzoka mĩsyĩ nũndũ wa kwaa sitima, nũndũ wa kwaa kyeni, syana siũsoma, wĩoo ũka ũkwĩthĩa kana ĩkanengiwe mwaka, kavika mũsyĩ kakwĩthĩa mũsyĩ ũsu ona ndwĩ mauta ata, ndwĩ kendo ona ndwĩ kĩndũ kĩkwatw'a. Kana ku keũ no ikwĩka wĩa na mwei. Mwei wathũa kana kakai sukulu katekĩte wĩa, keũ yũvũkwa ĩ mwalimũ. Amũika kĩsionĩ kĩĩ namo nĩmaisye kana ũkethĩa kĩsio kĩĩ kĩ sitima, wĩthĩa mavingũie mawĩa na makeyandĩka. Na kethĩa kũũ no area ĩno syĩ sitima, twĩtha tũtethekete mũno kwĩthĩa amũika aingĩ no twavingũa wĩa syĩ inyosi, tũsaĩmba. Ũkwĩthĩa o mwaki ona no tũtetheesye o vandũ vanene, ũkwĩthĩa tweyandĩka ithyĩ ene, kana o welding tũvĩvĩsye o mĩango, tũilea ũvĩvĩsya. Ũkwĩthĩa no twetethye ithyĩ ene. Kwoou MP witũ, Bwana CNN watũetee mwaki, wĩthwa watwĩka nesa mũno. Ũkwĩthĩa o naitũ no twetengemea, wĩthĩa tũikwasya o kĩla ndatĩka tũnewa mawĩa tweyandĩka. Ĩngĩ ekali aa nĩmaisye kana nĩmakwenda kĩsio kyoo yu kĩeke kũtiwa na ĩtina nũndũ isio mbingĩ vaa Kenya nĩsyekĩiwe mwaki ũũ wa sitima. Last mile connectivity, te kũu MP wĩkĩte effort sya kũconnect andũ na masukulu na electricity. Yaĩle ũtwawa mpaka mũsyĩ, mũsyĩ kwa mũsyĩ. Wĩthĩe mũndũ ũkemanya bill yake. Andũ mekw'a mũikũĩva bill ya sitima. Per capita income, kana income ya mũndũ ũmwe katika kĩsio nĩ silingi 70. Na yu M-Kopa yenda silingi 50. Wanenge M-Kopa silingi 50, mũvuko matiala silingi 20. Icio sikuma ngima, icio sikuma sukuma, icio sikuma mboka, icio kuma vizi wa kana. Argument yaitũ ya kũetwe sitima nĩ kana wĩthĩe employment nĩyoka, ijana nĩ kwĩandĩka katika welding services, syana nĩsyosoma kwĩsĩla nini, information technology na kwĩtha na experience. Nũndũ isio ila ingĩ syonthe, I understand vandũ vetawa Gatundu, 99% of Gatundu North nĩ connected to electricity. So no twendanĩtye vamwe katika ĩla ĩtawa the Kenyan Dream. The big four agendas sya President Uhuru Kenyatta, ila syaspeliwe nĩ Jubilee, ĩmwe nĩ industrialization na manufacturing. It has to start with industrialization. Na vai vandũ vatonyeka ũkethĩa industrialization nĩyaekĩwa maananĩ etha kwĩ sitima. So ĩtũkwenda kwĩthwa twĩ katika the Kenyan Dream ya industrialization and manufacturing kwĩsĩla kwĩkĩwa sitima. Therefore, it is very important. Nũndũ oyu ve sitima ĩsĩle vaa, andũ ma mũkaũ nĩmakonektiwe kĩla vandũ, mũsyĩ, mũsyĩ. Kuma Ngutani Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, ngũripoti vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na ngewa isu nĩ kana ĩtina wa kweteela kwa ĩvinda ĩasa kwa ekali ma Gatukuyu North nĩ kana kwĩthĩwa na soko wa matukũ aa, yu ndoto syoo nĩsyĩkwĩanĩa ĩtina wa silikalĩ wa kaunti ya Kiambu kwambĩĩsya kwaka soko ũsu ũla ũkwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa na atandĩthya mbee wa 900. Walan'yo wa kwakwa kwa soko ũsu nĩ vamwe na kwakwa kwa myunyĩ, kũseũvw'a kwasyo na kwĩnzĩwa kĩw'ũ kya ndovoi, katĩ wa maũndũ angĩ. Aineena ĩvinda ya kwambĩlĩlw'a kwa walan'yo ũsu, ngavana wa Kiambu James Nyoro nĩwaweta kana soko ũsu nũkwĩthĩwa na sivitalĩ mũnini na ĩngĩ ũthũkũmi wa Huduma Center. Tunapitia ni ya sasa, unajua, sasa nikiwa na kazi kidogo, sina vitu nyingi, nashindwa na kulipa store. Sasa tunasema watujengee haraka juu kama Kamwangi wanaweka vitu kwa nini, kwa soko. Hawatafuti store. Sasa hiyo ni mashida ingine watu wanapitia ya nini, ya kutafuta store za kuweka vitu. Na wakijenga, tutakuwa tukiweka huku, hiyo itakuwa nini? Itakuwa rahisi kwa sisi. Kuna mambo mengi inakujaga wakati soko inajengwa. Wengi wanaenda wanalala huko wakigojea viwanja. Sisi tungetaka kusema wakati gavana wetu atakuja atujengee soko, shida kama hizo ziondolewa kwetu, ndio tuwe na wakati mwema kama wauzaji wa Gatukuyu. Gatukuyu, we have launched a modern market. We are going to be spending money to put up a modern, you know, market shed, because right now it's just an open field where farmers are open to vagaries of weather and under very unhygienic condition. So we will be putting up a market over the next 6 months, and we will fence the market. We will also put, you know, tarmac around the market and street lighting so that it can be a 24-hour economy project. So this is coming in because of strategic planning. So as soon as he is through, he can be paid. So there will be no delays in terms of fund disbursement. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩyo ĩkũtũnenga ũthyũmũo wa mbee. Twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Wendo waku ngone, wĩkũna ngongongo. Wendo waku ngone, wĩkũna ngongongo. Savalĩ ya vaasa yambĩĩaa na ĩtambya yĩmwe, na mũthenya mũseo wonekaa kwakya. Mavinda maseo makitaa kũvangĩĩwa na mũthenya kũvanĩlĩĩlwa. Maũndũ aa onthe methĩawa mũthenya wa mũndũ mũnene, na ũla nĩ mũthenya wake wa arusi. Vai kĩndũ kĩetae mũyo na thambũ nthĩnĩ wa thayũ waku ta mwendwa waku kwasya, "Nĩneetĩkĩla." Kĩlungu Nĩneetĩkĩla, kĩla kĩkũkĩaa kĩla Wathanthatũ saa 12:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nakwa Lena Mwende wa Mũtinda, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Woka va kaswiti twambe ũwina, mamanye kana kũsakũa nye ndimaela. Nĩneetĩkĩla. Ĩĩ, nĩneetĩkĩla. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Kase, kase we, kwoka, kwasemba ngaũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩsa ũkũwa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku, vinyĩe *812*966#. Nĩ na ũkethya ĩngĩ na naũthokya tũendanie ĩmwe. Nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kĩ mwanya ĩũlũ wa ũndũ wa kwĩsũvĩanĩa na mowau, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kibwezi, Kennedy Mũlinge, nĩwĩthĩiwe na ũneenany'a na mũtaalamu vala ũkũtũelesya ũndũ wa kwĩsũvĩanĩa na mowau kĩvathũkany'o na ala meũwetwa ta mekathĩĩte mũno kĩsionĩ kĩu. Katĩ wa mowau asu nĩ ũwau wa kwĩthĩwa na acid mwĩĩnĩ, kana H. pylori, na ĩngĩ ũndũ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ kĩvathũkany'o vasĩw'a kana nĩkwĩthĩĩtwe na wongeleku wa syĩko sya kwĩyumya thayũ. Kennedy. Kumana na ũtũmĩi wa kĩw'ũ o na vamwe na malĩu mena kĩko, mala maingĩ nĩtũkũsĩĩaa mowau ala maumanaa na kĩĩ, na ala amwe mamo nĩ kĩpindupindu kana ĩla ĩtawa cholera, ndetema ya ĩvu kana ĩla ĩtawa typhoid o na vamwe na amoeba. O na ũu wĩ o vo, nthĩnĩ wa ndambũka sitũ nĩtũkomanie na nzeke. Nzeke ĩũlũ wa ũwau ũngĩ na ũla ũtw'ĩka ũetawa nĩ ũtũmĩi wa kĩw'ũ na malĩu me kĩko, na kĩtumi nĩ kĩĩ nĩtũthaĩĩaa tũna kũvika sivitalĩnĩ ũmwe vaa Kibwezi ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala twĩkie ũneenany'a na mũtaalamu wa ũiiti kũkwata ũw'o ĩũlũ wa ũwau ũũ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ na mũtaalamu ũũ, nĩũĩkĩĩthye nzeke ii vala ũwetie ũwau wa itau sya nda kana ũla wĩsĩkĩe kwa ĩsyĩtwa ya H. pylori, nĩ ũwau umanaa na ũtũmĩi wa kĩw'ũ na malĩu me kĩko, vala mala maingĩ kĩko kĩĩ kyumanaa kwa andũ kũlea kũthamba moko ĩtina wa kũthi kyoo. Ũwau ũũ ũkwĩtwa H. pylori nĩ ũwau ũkyangĩawa mũno nĩ lĩu wĩ kĩko kana kĩw'ũ kĩ kĩko, na hasa kĩthokoanĩte na kĩko kĩla kyumĩte mwĩĩ kya kyoo. Twasye, for example, wĩna mũndũ mũwau wĩna H. pylori ta mũthũkũmi waku wa nyũmba, na nũkũmũuĩa lĩu, na nĩwathi kyoonĩ na ena ũwau ũsu na ndanathamba moko. Ĩla wooka akwatanga lĩu ũsu wenyu, na moko asu evangũlĩte namo na ndanathamba, na ena H. pylori, nũtonya ũkwatĩwa na mũsyĩ w'onthe. Amwe ma mawonany'o ma ũwau ũũ na ũla ũwetekana ta ũwau mũthũku nĩ vamwe na kwimba kwa ĩvu, ĩvu kũtinda yusũĩte nzeve, o na vamwe na itau sya nda kana ila syĩtawa stomach ulcers, vala mũwau waema ũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ. Na nĩ ũwau mũthũku nũndũ nũelemeaa mũno andũ, nĩ stubborn. Nũndũ walika mwĩĩnĩ nũkũthĩnasya, kwimbya ĩvu, wĩthe wĩtinde usũĩte nzeve, na wekala naw'o mũno nũkũnengaa itau sya nda, ila tũsyĩtaa stomach ulcers. Kwoou nĩ ũwau wa kĩko, lakini nĩ mwingĩ, nĩ mwingĩ vyũ. Ũiiti wa ũwau ũũ ndwĩ laisi o tondũ mũtaalamu ũũ ũkũelesya. Ũiiti waw'o o naw'o wĩ vinya, ndawa syaw'o syĩ vinya nũndũ ve ila tũsyĩtaa kits sya mĩthenya 7, na matukũ aa ona mĩthenya 7 ĩtũũvosya, no mpaka ũthi mĩthenya 14. Na i ndawa syĩ vinya. Kwoou nĩ ũwau wa kwĩsianĩa naw'o mũno kwĩsĩla nzĩanĩ ya kũthamba moko. Na vethĩwa ũmwe wenyu katika mũsyĩ wĩna ũwau ũsu, ala angĩ wĩthĩaa nĩtwama advise mathimwe. Kavindanĩ kau, mũtaalamu ũũ nĩwaelesya mala maingĩ kĩsionĩ kĩĩ ta makũsĩĩa syĩko sya andũ na mũno mũno amũika kũnyw'a sumu nĩ kana kwĩyumya mathayũ moo. Syĩko ta ii mala maingĩ syumanaa na kyaũ? Nĩtwĩthĩĩtwe tũyona andũ ma mũika mainyw'a sumu mũno, eĩtu na aũme, nũndũ wa maũndũ ala mekw'o ma relationships, ndyĩsĩ nĩsyĩta ata. Ũkethĩa kamwana nĩkathokoana na kelĩtu me ndũũ, nako kaisemba kũthi kwĩka ata, kũnyw'a sumu. Kana ũkethĩa nĩwathokoana na asyai, na aisemba kũyũnyw'a sumu. Nayo nĩ sumu ya mĩthemba yĩva ataalamu aa makothaa kwĩthĩa amũika aa matũmĩĩte? Kyu kyu nakyo nĩkĩkũsĩĩte mũno vyũ kuma sivitalĩnĩ, ũkethĩa nĩmekũetwe ta emergency, manyw'ĩte sumu. Angĩ mesemba makosa sumu wa ũkũna mĩtĩ, kana ndawa ii sya ũkũna indo mainyw'a, kana ndivũ, syĩndũ ta isu. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũyona mathĩna asu mũno. Na nĩ ĩtambya yaũ yaĩle kwoswa nĩ kana kwĩtaana mathayũ ma andũ ala matũmĩĩte sumu? Sumu waĩlĩte kũ encourage mũndũ kũtavĩka. Nĩkyo wonaa ona andũ aingĩ mayosa matumbĩ manyw'e nũndũ me ngoo. Na nũndũ wanyw'a nũkũtavĩkaa. Aya, kana o yĩia, ethĩwa yĩ vakuvĩ, nũndũ yo yĩia nĩyĩsĩ nĩ ndawa ya sumu. Lakini pia wĩmũsembea sivitalĩ nĩ kenda ayũka aithukw'a ĩvu. Wavika sivitalĩ nĩwĩkĩawa mũvĩla wa ũkũthukya ũkathukwa, ũkakusw'a, ũkakusw'a sumu, na ve ndawa ila ĩndĩ wambĩĩasw'a, na kenda ũkethĩa sumu ũsu nĩweka ata, nĩwathela mwĩĩnĩ na wĩnasemba pia kũlika kũu katika organs ingĩ, ta mbio, ĩtema na syĩndũ ta isu. Kũthamba moko ĩtina wa kũthi kyoo na kũtũmĩa kĩw'ũ ve na ũĩkĩĩku wa ũtheu Nĩ ũthuthyo ũla umw'a nĩ mũtaalamu ũũ nĩ kana kwĩsianĩa na ũwau ũũ wa H. pylori na ũla wĩkathĩte mũno kĩsionĩ kĩĩ. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Ũla waĩ mũyumbe wa Yatta Francis Mwangangi nĩwakũlya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ĩvinda ya ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala ũvanĩĩwe kũtambũka na kũsisya mũlati wa waki wa silanga wa Thwake, aĩkĩĩthye kana waki wa silanga ũsu nĩwakatĩĩwa na waminwa kwa mĩtũkĩ. Vaiweta kana ũndũ ũũ nũtonyethya kũmina ũnyivu wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwaweta kana nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa na walan'yo wa kũthesya ũsĩ wa Athi nĩ kana ene nthĩ methĩwe matonya kũtũmĩa kĩw'ũ kĩtheu. Actually, 12 billion. 12? 12. I want to tell the government to implement that report simply. Oh, very good. Of committing the so far 44 billion which has been spent on the dam. Yes. Yes. Nũndũ kuma kũya ngũmi. Serikali ya national government na serikali sya county sitũ, county ya Kiambu, county ya Ilovi na county ya Masakũ na Kajiado. Pe report ya bunge, twekia a very comprehensive report ya kũthambya ũsĩ wa Athi. Na nĩseng'a mũno Auditor General ayumya report ayasya kana nĩtatĩkwetye kũendeea kwaka silanga wa Thwake, tũendee ĩka extension ya Ruai, sewerage ĩla yĩ Ilovi na kũu Ruai, nĩyo tĩendee kũete kũu Ũkamba. Report ĩsu nĩ nzeo. Kĩla ngwenda ya serikali nĩ kana nũndũ report ĩsu yaĩ na measures sya kĩla kĩenda kwĩkĩka. Ma move very fast, report ĩsu ĩsethĩa nĩya implementiwa kana nĩyeekĩwa maananĩ, nĩ kana ĩsethĩa ũsĩ ũũ wa Athi nũndũ nĩw'o wĩ na main source ya kĩw'ũ kya Thwake. Na ũndũ andũ maendee kũnyw'a, angĩ maendee kũng'ithya maitũmĩa ũsĩ ũsu, at least, tĩinaendeea kwĩkala ũndũ tĩilye. Na kya mũthya ndyasye kana President yĩĩ ũendete kũka, ũtiendee kũu, tĩimũ welcome katika Ũkamba. Nĩngwenda ũkũlya serikali yake masisye meke priority katika kũthesya ũsĩ wa Athi na mayĩkĩa very strong and sustainable measures in place, nĩ kana wĩsethĩa in future, andũ ala meĩkala vakuvĩ na ũsĩ ũsu na ala maendee kũ discharge their waste to that river, kĩndũ kyu kyaũngamw'e, nĩ kana wĩsethĩa tĩiũtwĩa the same problem time in, time out. Na kwĩanana na report ĩĩ ya mbunge, by now taĩlĩte mbwe taminanie na kũ clean ũsĩ wa Athi, lakini it becomes an issue ĩla tĩendeea kũtwĩkala tĩililikanw'a ũlũ wa ũsĩ ũsu, na ti ũndũ ũseo. Kwoou serikali nĩsisye yĩmbwe na tei na andũ mayo, nũndũ andũ ala maimaa syĩndũ vu maitwaa nthĩ sya nza oyu siivo, nũndũ European Union ĩtamba ĩtĩkĩla syĩndũ syoka ũsu. Kwoou nũndũ ũseo tĩsisye nĩ kana tĩsave andũ maitũ. Silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩithooa syĩndũ kuma nthĩ sya nza nũndũ wa waĩlu wa ũĩmi wĩ w'oka. Kwĩanana na mũandĩki mũveanĩ wa ũĩmi Lawrence Omuhaka, ĩtambya yĩĩ yĩvanĩĩwe kũmina ũkya va nthĩ ya Kenya. Omuhaka ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte mĩtalatala ya kũkĩlya ũĩmi wa mũũndanĩ, ũĩthya wa makũyũ vamwe na wa indo. The purpose of the Leather Industrial Park is a center of excellence that will serve the country in supporting processing of leather products for general income of the country and also returns on investment for the livestock farmers who certainly own the animals. We've had an influx of eggs from Uganda. I was meeting the KEPOFA, there's a Kenya Poultry Farmers Association, and they're saying that there's influx. But I think as a government, we have stopped the importation of live poultry from Uganda, from Tanzania, or from any other country, so that we can also develop our farmers. Because some of them have taken loans so that they develop these farms. And as they develop their farms, you find that they have no market because of influx of product from other countries. And as a ministry, we have decided that we should not import, whether live or already slaughtered animals into the country. The only animals that we import are the ones that will be used for genetic improvements. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo ngwĩkĩa ngithĩlo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Syaũngama saa 1:30 na saa 3:30, wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Stephen Mwema aũnengelelye maũvoo angĩ o tondũ methĩwa matũvikĩĩte mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Nĩkwendea kũtinda nesa na ndikwendea wikendi ya kwaĩla. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tiwa nesa.